oo ia i o tatou loto ma agaga. Fai mai le tala a Mataio, ua savali Iesu i luga o le vai. Ua ia faatonu i lona ausoo e muamua atu i le vaa i le isi itu o le vai. E le mama i le Alii le motu o tagata. O le vaai alofa se i o tagata. Ua o tagata, ona ia maliu ae lea i le mauga e tatalo. Fai mai le tala, a o agai pea le folauga a le ausoo, ae faafuasei le agi malosi mai o le matagi ma felafoaiina ai lea o le latou sa i luga o le vasa. Ua alalaga i le fia ola, auā ua fefefe ma palaai, ua latou iloa atu Iesu o le pule i le matagi, ae fai mai o le aitu. Ua vaai i le sou o le vasa ma le matagi, ma ua māmā le manatu i aoaoga a le Alii i le latou mafutaga. Fetalai Iesu, a o felafoaiina pea le malaga i le vasa, ia outou lototetele, o au lava, aua tou te matatao. E le i matua manino lelei i le manatu o Peteru, o Iesu moni lea ua savali i luga o le vai. Ona ia valaau atu lea iā Iesu, Le Alii e, afai o oe, fetalai maia ia te au, ou te alu atu ia te oe i luga o le vai. Fetalai Iesu, inā sau ia. Fai mai le tala, ua tulai Peteru ma savali atu iā Iesu i luga o le vai. Peitai, e le i faaitiitia ai le sou o le vasa ma ua agai malosi mai o le matagi. Ona fefe ai lea o Peteru ma ua goto ifo i le loloto o le moana. Aisea? Ua vaai i le matagi ma le sou o le sami. Māmā le manatu. O lo o latou faimalaga faatasi ma Iesu o le Alii e pule aoao i mea uma. Ua le vaai sao i le Atua o le tautai matapalapala e malu ai le vasa, ma toa ai peau lagavale o le ola. Fetalai Iesu, oe na le faatuatuaitiiti, se a le mea na e masalosalo vale ai? I lena lava ituaso, ua malu le sami ma ua toa foi le matagi, auā ua faatasi Iesu ma lona ausoo i luga o le vaa. Ua taufaiofo ma ua latou ifo atu i le Alii ma a latou upu, e moni, o oe lava o le Alo o le Atua. O le faailoga na faia e Iesu i luga o le sami, o se mea na matuā ofo ai le ausoo. Sa latou tautino manino ai lava o Iesu o le Alo o le Atua. O Iesu o le Atua lava lea ua afio mai i le lalolagi, ma ua militino faatasi ma tagata. O le Atua ua auai mai ma faatasi ma i tatou, peitai, sa le manino pea i le lalolagi, faapei o Peteru le soa faatuatuaitiiti. Sa moae le atunuu pele, le Ekalesia Keriso ma lau faafofogaaga i lenei taeao. O le feau taumoli lea o le talalelei e tauina ai le tafaigamalaga i lenei tausaga fou. Tele matagi e felafoaiina ai lo ta sa folau. Ioe, tatou vaai sao i le Atua ma aua ne i mama le manatu o lo o tatou faimalaga faatasi ma Iesu o le Alii e pule i le matagi ma le sami. Tatou savavali ma le faatuatua. E le mafai ona tatou magoto atu i le tetele o le agasala, auā o lo o faatasi mai pea o Ia ma i tatou i aso uma, ma aapa mai Lona aao alofa ma toso ae i tatou mai le loloto o le agasala, pe a tatou faia pea o galuega lelei ma faaali atu le alofa i so o se tagata i lenei olaga. O le faailoga lava lea ua tatou faailoa atu Keriso i le lalolagi. O lo o auai Keriso i totonu ia i tatou, ma nofo tupu Keriso faatasi ma i tatou i aso uma o lo tatou olaga. O le finagalo manino o le faatuatua ma le tumau i le Alii e faavavau, a o le vaai ua i totonu o le vasa ua felafoaiina i le sou, auā ua agi mai luma le matagi. Vaai i le Atua, aua le manatu mama i le malaga, tautai Iesu i lou sa Samoa, ia manuia tele lau faigamalaga o lenei foi tausaga, ona o Iesu. Amene.